Okay. Halika, baby. Yan. Stolen. Ano na? Okay. Hakuin na. Yung yapian. Arbay, ito ka talaga. Sige. Sige lang po, may dadaan pa. Daan natin para magandang kuhan po. Ay, hindi mas nakasali. Okay. Ako naman nasa harap. Okay po. Ayan, kayo lang. Okay. 1, 2, 3. One more. 1, 2. Ay, bakit ganun? 1, 2, 3. Matagal. Okay. Hi, Mel. Ako. Ba't ganun?